Pero bago yan mga pangangunyan sa satuyang kunyan ko na, sa satuya pong harambugan sa radyo. O yan naman kita. Nagbabalik ang harambugan sa radyo. Pagiramdam, ini pong harambugan sa radyo, istorya sana po ini, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangaran, pangyari, asin ano pa man, yan po day tinutuyo mga tugang, nasawisawan sa na mga tugang. Okay? Supadihong ko da mga pangao, sa satuyang harambugan sa radyo, supadihong ko da mga nagpahula sa manghuhula. Ayan. Aram tama bagaan mga manghuhula, kunya niyan. Minsan lang iyan magmintis, mga tugang. Ang mga hula kan, pero may mga accurate, mga totoo, na dapat sinusunod. Tinutubudan, asin, inuutob. Nagpahula da siya. Ang sabi mga tugang kan manguhula na duman sa pigpahulaan niya. Uya. Ngayon nunoy, an ikakagadan mo ngaya. Bihikulo ngaya na igwanin apat na gulong. Makatakot. Makatakuton ang hula kang manguhula mga tugang. Kung ikaw man talagang masasabihan kaya kan manguhula, ay talagang magrelipot-lipot man talagang sa imong buol-buulan kaya mga maggagara no tong ka man talaga na nagtatabog-tabog ang gaanot mo nagmumurumunggo na. Ano kaya nang sasabihan sa imong kan manguhula? Nangayanunoy, an ikakagadan mo ngaya bihikulo na may apat na gulong. Si padihong ko mga tugang, alangan man maraot kung tutubodon niya kung susunodon niya so hula kan manghula. Ang ginibo kan padihong ko, dahil na nga ako pa din nagsakay sa anuman ngayong mga bihikulo na may apat na gulong, delikado. Kumbaga, may advice na sa kuyaan na para sa antigwar, ang manguhula, mamabaga maraot kung tutubodon ko. Iyon sabi. Ngunyan. Makunyan da siya, masaod da siya digdi sa naga mga tugang. Masaod da siya, makommute. Di, nagbibilang-bilang siya kan mga gulong kan bihikulo. Naghahalat da siya sa gilid kan tinampuning masasakayan. May uminagi daan jeep mga tugang. Dahil niya dapig para. Binilang niya, apat nga yung gulong kan. Delikado kita. Delikado. Baka magkatotoo. Baka magkatotoo ang Nostradamus, ang Signos. Kaya dahil niya pinara sa jeep mga tugang taapat ang gulong ka to. Delikado, baka magkatotoo ang hula kan mga hula. Ngunyan, suminod na nag-agi sa tinampo mga tugang, tricycle. Tricycle. From the word itself, tricycle. But sabihin, tulo ang gulong. Sabi kan pa diyon ko, ay digdi. Safe ako digdi. Kumbaga, dahil ako di kayang buko doon ni kamatayan. Suminakay da mga tugang, supadihong ko duman sa tricycle, tas safe da siya duman, tabako da itong apat ang gulong. Ngunyan kang nakasakay na da siya mga tugang sa tricycle, pasiring na digdi sa nagatama sa da siya. Kumusta ka mga tugang sa kadimalasan? So tricycle na nasa kaya niya, nabangga ang ganda ko laon na truck. Irakman, Kaya mga tugang, so hula kan manguhula nagkatotoo. Ito pala, so tricycle na nasa kayang kampadihong ko, may reserve na gulong, kaya apat ang gulong gato. Takong dumang ko ta siya sa jeep nagsakay, 5 ang gulong kito. May reserve pa ito? Duman nasala ang desisyon ni Padi. Sinasabi ko na kaya sa imong Padi, magtubod sa hula kang manguhula, tama man da ang maraot kun kita matubod. Dahil sinakayan sa jeep, talimada ang gulong, nag-tricycle na sana. May reserve pala nitong gulong. Maplatan ba ka? Kaya po aning reserve. Ay, inda.